Meri terima kasih ngagai semua bala kita ke seruran bulan kami ba Iban. Berita Iban sehari tu hari Minggu 25 hari bulan 10 begulai enggau aku Donny Lang. Operasi ngiga kes aktif ACD Covid-19 ba pengelama sehari udah berengkah diatur ba Kampung Jibaki, Kuching kenyau ari pagi tu tadi. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas iya ke mega nyadi Chairman Komiti Penyangga Penusah JPBN Sarawak madahka operasi nya diatur berindik ari lapan iti kes kluster baki ti diripotka naka ke diatu. Kes-kes ti diripotka nya nyerangkum dua iti raban, iya nya lima enggau tiga iku diri sebilik. Iya mansutka penerang pasal pekara nya lebuh ti ngabas operasi ti dipejalaika pagi tu tadi ke dipasuk 100 iku pengereja pengawa ari Opis Pengerai. Ngenang enggau nenak agi, Datuk Amar Douglas madahka 600 iku orang ke diau ba Blok A ba genturung nya udah diperesa lalu ba sida ke diau ba Blok B enggau C, sida mega diperansang datai meresa pengerai diri. Ba sida ke enda bepengerai tauka udah tuai umur ke enda dapat, raban ari Opis Pengerai deka ngelawa sida ke rumah. Iya madahka operasi nya endang sebagi ari atur ti dipejalaika JPBN kena nagang pengekai penyakit Covid-19, iya ke alai sida deka ngiga lalu mindahka bukai orang ti dipelaba kena rampit sereta enda nganti nyentuk ngagai orang nya bisi kelai kena rampit Covid-19. Sebedau tu, JPBN udah kala bejalaika operasi ACD ba genturung pendiau orang ba Uni Garden di Kota Semerahan enggau Kampung Tabuan Melayu di Kuching. Pemayuh kes Covid-19 di Sarawak nambah ngagai 796 iya ke alai 16 iti kes positif baru diripotka sehari tu. Komiti Penyangga Penusah JPBN Menua Sarawak ba sebengkah penerang madahka ari 16 iti kes nya, 15 dirikodka di Pelilih Kuching lalu siti di Serian. Penerang ari JPBN madahka tujuh ari 16 kes baru nya diripotka nyadi ba endur ke berisiko penyakit Covid-19 ngelekai. Tujuh kes orang ti beperesa laban ti kala begulai enggau orang ke positif enggau dua kes ari pengawa beperesa ke bukai. Opis Pengerai Menua Sarawak mega mansutka penerang ti madahka kluster baru ti ditemu iya nya kluster Seladah ba Pelilih Kuching. Indeks kes ngagai kluster tu iya nya kes ke 771 ti ditetapka positif kena 23 hari bulan 10, 17 iku orang ti kala begulai enggau kes tu udah diperesa. Dua iku ditetapka positif kena 23 hari bulan 10 lalu empat iku ditetapka positif sehari tu. Naka sehari tu, pemayuh kluster ke aktif di Sarawak nambah ngagai empat kluster iya nya Kluster Bah Arnab di Kuching, Kluster Putra di Bintulu, Kluster Baki di Kuching enggau Kluster Seladah di Kuching. Sarawak melabaka menua tu bulih kira-kira dua bilion ringgit lebih defisit nilai imbangan dagang import ba sektor betanam betupi datai ba taun 2030 ila. Nya alai kena nyapai juluk nya, Perintah Sarawak deka chakah agi bejalaika mayuh bengkah atur kena ngelatika sektor betanam betupi di menua tu. Penulung Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Roland Sagah Wee Inn madahka atur nya ukai semina ngambika menua Sarawak nyadi menua ke mansutka asil barang pemakai ngagai menua bukai tang mega kena nyungkak asil penatai pemisi orang bekebun menua tu nyentuk ngagai RM6,000 sebulan. Tumpuan kita adalah supaya menjelang tahun 2030 kita dapat uh, uh, balance sekurang-kurangnya defisit uh, imbangan uh, import kita dan sebenarnya kita target sekurang-kurangnya kita dapat pada tahun uh, 2030 akan mendapat uh, kelebihan mungkin dari imbangan itu 2 bilion. Dato Roland dirandau pengarang udah lepas sesi randau strategik Tanah NCR beserimbai enggau Konvensyen Khas Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Sarawak Zon Selatan ke diatur ba Palan Konvensyen Borneo, Kuching. Iya madahka semua orang patut bebendar agi gawa kena nyapai juluk nya sebedau taun 2030, kelebih agi ngangkatka rega barang ti dianjung ngagai menua luar nengah peluang ti bisi disediaka perintah menua ba polisi industri betanam betupi. Mensia mayuh mega patut nelebaka diri ba pengawa betanam betupi moden baka chara fertigasi, hidroponik, Internet of Things, IoT, kena ngasilka utai tanam ti ngembuan kualiti. Palan endur ngatur pengerami Pesta Asap Apau Koyan deka diangkat nyadi Palan Warisan Budaya Apau Koyan lalu deka digaga bepalan ba Skim Pengentap Pendiau Baru Hidroelektrik Bakun Sungai Asap Belaga. Kaban Kunsil Negeri Murum, Kennedy Chukpai Ugon madahka projek pemansang ke bungkus 15 juta ringgit tu endang dikena ngangkatka pendiau pengidup sereta nambahka asil penatai pemisi rayat ba endur nya. Kennedy Chukpai madahka Palan Warisan Budaya Apau Koyan nya deka digaga ba kandang tanah ke besai tujuh hektar iya ke udah digazet Perintah Menua Sarawak. Kita lihat dari segi saiz ataupun keluasan tapak itu sangat kecil dan kita telah memohon untuk daripada kerajaan untuk menambah keluasan itu supaya kita dapat membuat satu pusat kebudayaan ataupun warisan kita di tapak yang cukup luas. Karena di situ nanti kita mau adakan, bukan kalau kita lihat di Sungai Asap ini memang masyarakat di sini sangat kaya dengan budaya dengan warisan mereka. Iya madahka sebengkah komiti pengatur Apau Koyan mega udah ditumbuh kena matau sereta bejalaika atur ke patut ba palan nya ila. Palan warisan nya ila deka bisi Dewan Kebudayaan Homestay, 15 buah rumah panjai ke bisi ba Skim Pengentap Pendiau Baru Bakun kelimpah ari palan bejual asil pengelandik jari ti dipelaba ulih ngangkatka asil penatai pemisi lebih 20,000 iku orang ba kandang menua nya. Kennedy dirandau pengarang berita udah lepas iya ke bejadi program Masat-Masat Tai Nyelai Sungai Asap bepalan ba Uma Baha Palan Pengentap Pendiau Baru Hidroelektrik Bakun Sungai Asap Belaga. Bayar renggat keterubah Bantu Prihatin Nasional BPN 2.0 ke deka diberi kena 26 bulan 10 udah diinsur tumu ngagai 19 bulan 10 tu tadi. Bayar nya ulih diberi tumu asil ari pemanah pengawa bala pemesai enggau pengereja pengawa ke gawa ba Opis Menteri LHDN enggau bank ke ngatur proses mayar bantu BPN. Opis Menteri Wang ba sebengkah penerang madahka proses mayar bantu BPN diatur berengat-rengat lalu deka diberi dulu ngagai sida raban B40. Bantu nya udah diberi ngena chara berenggat ngagai 7.5 juta penerima. Tu nyengkaum 3.7 juta iku penerima ari kategori ruang bilik enggau 3.8 juta iku penerima kategori bujang. Kelimpah ari nya, 3.1 juta iku penerima ari raban M40 mega deka nerima bantu tu, iya nya 1.4 juta iti ruang bilik enggau 1.7 juta iku penerima kategori bujang. Proses maya bantu BPN 2.0 tu dipelabaka deka tembu sebedau ujung bulan 10 tu ila. Raban bansa Kenyah ba pelilih Sungai Asap Belaga enggau Baram ditangkan ngetanka pemanah main enggau adat asal sida ngambika bisi diayanka ngagai bala sida ke agi biak. Kaban Parlimen Baram Tuan Anyi Ngau madahka kebuah piak laban jerita enggau pesaka lama raban bansa nya enda patut lenyau dilamun jerumat jam tang patut dikembuan nyentukka jemah ila. Iya madahka pemayuh tubuh nembiak ti rinduka main enggau adat asal agi tubah bendar lalu tu ulih dipeda ari pemayuh sida ke ngulu program adat asal ngelama tu. Tuan Anyi mansutka jaku tu ba program Masat Masat Tai Nyelai ba Uma Baha Apau Koyan Skim Pengentap Pendiau Baru Hidroelektrik Bakun ba Sungai Asap Belaga. Atur program ke pemadu besai deka dipenyadi malam tu lagi iya nya pengawa ngayanka 19 main asal ari mayuh bengkah raban bansa ba pelilih mit Sungai Asap. Program tiga hari nya diatur Opis Penabur Sarawak begulai enggau Serakup Kebangsaan Kenyah Sarawak. Tuju program nya diatur iya nya kena ngedutka kaul RTM enggau mensia mayuh kelimpah ari ti ngelatika konsep sejahtera Malaysia ba raban bansa Orang Ulu di Pelilih Belaga. Bela datai iya nya Direktor Opis Penabur Sarawak Abdul Hadi Mohamad Yusuf, Pengurus RTM Miri Lydia Paya Renyut, bala tuai raban bansa Kenyah Sungai Asap enggau Baram sereta mega mensia mayuh ari genturung pendiau nya. Radio Limbang FM deka terus ngerapitka kaul sida enggau bala peninga nengah media rama. Nya alai, pengurus stesen RTM Limbang, Maria Chunggat meransang Radio Limbang FM ditabur ngena chara visual radio ngambika program ti ditaburka sida ulih dipending sereta dipeda selampur menua lalu ukai semina bepanggai ba frekuensi aja. Kita akan lebih mempergiatkan lagi supaya lebih banyak program-program diadakan secara langsung. Penduduk-penduduk berbangsa Lun Bawang, Bisaya yang berada di luar Limbang tetapi. mereka berpeluang mengikuti program tersebut melalui platform media sosial internet. Iya bejaku ngagai pengarang berita udah lepas pengawa ngerekod program radio Tau Ngeraya Krismas Part-Part Dengan Frontliners 2020 ke diatur bagi Lun Bawang Limbang FM bepalan ba Dewan Suarah Limbang. Ngenang pasal program nya, iya madahka nya nyadi sebengkah ari chara kena ngerapitka kaul enggau bala peninga Limbang FM kelebih agi nembiak rebak baru. Iya mega ngarapka semua opis enggau agensi perintah enda ngira perintah besai tauka perintah menua Sarawak ulih sama bela nyukung semua program ke diatur RTM Limbang. Program radio tau ngeraya Krismas Part-Part Dengan Frontliners 2020 deka ditaburka hari Krismas ke deka datai tu ila ba Radio Limbang FM ba Bagi Lun Bawang. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia menua Sarawak udah ngetanka sebuah bot orang berikan ari menua tu empu ensana laban ti ditemu ngelanggar atur sah lesen kira-kira 4.5 batu nautika ari Tanjung Po, Kuching. Direktor Maritim Menua Sarawak Laksamana Pertama Maritim Zin Azman Mat Yunus ba sebengkah penerang madahka bot nya ditanka raban APMM ke benung bejalaika operasi khas kuda laut urung pukul 1 ngalih hari. Laksamana Pertama Maritim Zin Azman madahka udah ti diperesa, APMM tetemuka 14 iku kru kapal nyengkaum tekong ke berumur entara 20 ngagai 59 taun. 10 iku ari sida nya peranak menua Indonesia sereta ngembuan dokumen pengelala ke sah. Tang taja pia, dokumen pemendar ngambi kru ari menua luar udah abis timpuh sereta ngelanggar atur ke ditetapka dalam lisin. Laksamana Pertama Maritim Zin Azman madahka bot Kru perengka kena nangkap ikan sereta asil ikan ke berat 500 kilogram udah dibai ngagai penyangkai kapal APMM Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin ba Muara Tebas. Kes ditasat ngena Undang-undang Berikan 1985 laban ke ngelanggar atur ti ditetapka dalam lisin. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke sehari tu. Terus nitihka SOP enggau nyaga takah diri ari orang bukai dikena nagang pengelekai Covid 19. Enggau nya aku, Donny Lang madahka diri mupuk dulu.